i daw usih timi hlan thazaang kan la ṭi hna lai. Hawi dawt kan nunnak caan hi ṭha tein hei ruat ve hmanh. A tawi tuk e vawlei ah kan nun caan hi. Nu le va kan i thi ṭia, pa le fa kan i thi ṭia, u le nau kan i thi ṭia len cim lo i. Caan ṭha kan ngei lio ah hi Bawi Khrih he leng ṭi u si. Nu le va i daw u si i diriam tein. Pa le fa i daw u si, nu le fa i daw u si, u le nau i daw u si diriam tein. Hawi dawt na nu le na pa a rauh hlan ah an thi kho. An nun chungah diriam tein dawt i zuam. An lungthin fater sual hlah, ngaihchia in umter hna hlah. Ngaihchih lo dingin diriam tein daw hna. Caan ṭha kan ngeih lio ah hi Bawi Khrih he leng ṭi u si. Nu le va i daw u si diriam tein. Pa le fa i daw u si, nu le fa i daw u si, u le nau i daw u si diriam tein. Hawi dawt na dawt na nupi a rauh hlan ah a thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fater sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo dingin lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hi Bawi Khrih he leng ṭi u si. Nu le va i daw u si diriam tein. Pa le fa i daw u si, nu le fa i daw u si, u le nau i daw u si diriam tein. Hawi dawt na dawt na pasal a rauh hlan ah a thi kho. A nun chungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fater sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. Ngaihchih lo dingin lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hi Bawi Khrih he leng ṭi u si. Nu le va i daw u si diriam tein. Pa le fa i daw u si, nu le fa i daw u si, u le nau i daw u si diriam tein. Hawi dawt na dawt na unau a rauh hlan ah an thi kho. An nun chungah diriam tein dawt i zuam. An lungthin fater hna hlah, ngaihchia in umter hna hlah. Ngaihchih lo dingin diriam tein daw hna. Caan ṭha kan ngei. i daw usih i diriam tein. Pa le fa i daw usih, nu le fa i daw usih, u le nau i daw usih diriam tein. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zan hna zong rian a ṭuanmi zong tampi nan um cang lai. Nizan kha nikhat ni nihin ni hnih ni cun ruah a sur fawn. Cun a zarh thumnak a si tikah hin kan cei ngai fawn. Sihmanhsehlaw Pathian a duh taktakmi minung tampi atu zan ah kan hmuh hna i tampi kai lawm ti kha van chim ka duh. David nih Salm 27 relnak pali ah Bawipa cu thil pakhat ka har ka hal ti ka duh bikmi cu pakhat lawng lawng a si ko ti ka van nolh ṭhan lai mu. Bawipa cu thil pakhat ka hal i ka duh bikmi cu pakhat lawng lawng si ko ti. Kha cu ti seh atu zan ah hin mino nam tampi nu le pa zong atu ah hin Elijah kha rak ṭum selaw asilole Elisa kha rak ṭum selaw atu i na halmi bak hi a tuah khawh colh la. Atu bak ah nu nupi na hla cun nupi bak kha na hmaika ah na duh tukmi nu kha na hmaika bak ah rak chuak ko la. Va duhmi nan si cun va bak kha rak chuak ko lai. Tangka million ting million 100 duhmi nan um cun million 100 bak kha video i kan zoh tawnmi phuk van ti i a chuakmi bantuk khin mu a rak chuak lai. Siangpahrang si nan duh cun vuk ti la le siangpahrang bak nan si colh ko lai. Na duhmi paoh kha atu bak ah hin automatic in a tling colh ding khi si lai. Cuti si ahcun nang tah zeidah na duh bikmi sa hnga tu ah hin nan nun kha van i dap tuah u. Atu ah hin na duh bikmi zei thla sa hnga mu? David nih timi cu ka duh bikmi cu thil pakhat lawng lawng si ti. Cucu zeidah si ti si ahcun kan rel tuah hna lai. Nangmah nih na duhmi le David nih a duhmi hi ai khat hnga maw? Salm 27 relnak pali. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duh bikmi thil cu pakhat lawnglawng a si ko. Cucu zeidah a si ti cun ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nangmah na duhmi le David duhmi te ai khat maw? Atu ah hin nang tah na duh bikmi zei thla si? David nih a timi cu siangpahrang zong a tel lo. Israel ram vialte he ngei dih ning ti zong ti lo. Ramdang sui lungun vialte he a tomtom in ke na rak lut seh ti zong si lo. Ka duh bikmi thil pakhat cu hi lawng a si. Ka nun chung vialte Bawipa biakinn chungah um, Bawipa hmai ah um, a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le lam ka hruai tuah ka nun chung vialte ti hi ka duh bikmi a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Salm 84 ah a van ti ṭhanmi cu a mak tuk. Salm 84 relnak pakua a van ti ṭhanmi pahra ah na biakinn chung i nikhat um cu a ti. Hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Miṭhalo mi hna inn chung i umnak cun ka Pathian kut ka hram dir hmanh ka duh deuh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na biakinn chung i nikhat um cu hmun dang i ni thongkhat umnak in a sunglawi deuh i a ṭha deuh ee. Miṭhalo mi he umṭinak cun na biakinn inn ka hram i um hmanh ka caah cun a ṭha deuh. Atu zan ah hin kan mino tampi cun nu le pa zong inn ah dinh nan duh ko lai. Ruah zong a sur nan ba sihmanhsehlaw David nih a ti bantukin nan duh bikmi amah a biakinn rat le a ṭhatnak khuaruahhar zoh le lam ka hruai tuah ti kha si zungzal ko seh. Voi dang zong ah biakinn i nikhat um hi hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh ti caah biakinn hi tlaihchan ko hna usih. Hallelujah. Nangmah le keimah nih kan tlaihchan bikmi cu biakinn si zungzal ko seh ti kha van chim ta ka van duh. 90 kum riat ah khan Africa ram Sudan ah ka rak kal le vawlei cung i evangelist minthang taktak Rihat Bonki an ti le voikhat ka rusai atu ah hin anih cu million pahnih te hna million pakhat te hna an si. Rihat Bonki ti ulaw an tam tuk ning hi khuaruahhar si. Ka cun zarhkhat ka rusai Africa ka kal lio si ka va kai ve. Nazi pali pumh ding a si i zeitik ah dah kan phak te cun bawlung kun nganpi khi si caah nazi pahnih ah hin kan phan dih cang. Zei ruangah ti si cun nazi pali kan phak ahcun khi an hnulei bik si lai caah khin amah kha kan hmu kho ti lai lo. Cucaah cun cu ṭin nazi pahnih in kan va phan i a hmai te khin. Cucaah cun hmailei camping crusade nan kai tikah zeitik hmanh ah a hnu i cuh hlah u, a hmai peng kha i cuh u. A hnu le bang cu Satan nih a ral tuk hna ti si. A dawh bak hna ti si. Cucaah a hnu um paoh an dawh hna si cun a fawi lai lo. Hmailei ahcun camping crusade kan kai tikah a tuan bik phak khawh kan i zuam lai i a hmai bak kan i cuh cang hna lai. Kha cuti si ahcun atu zan thawngṭha kan kal hna lai i tuzan thawngṭha kan i ruah dingmi Baibal ca kan rel tuah hna lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 30 in kan van rel hna lai i Cun Elijah nih cun mi vialte cu a thawh hna i, rak ka nei tuah u, a ti hna i mi vialte nih cun an nei. Cun anih nih a rawk cangmi Bawipa biakṭheng kha a rem. Ka van rel ṭhan lai. Cun Elijah nih mi vialte cu a thawh hna i, rak ka naih tuah u, a ti hna i mi vialte nih cun an nei. Van ka zul u nan dihlak in zaangfah tein. Cun Elijah nih a rawk cangmi Bawipa biakṭheng kha a rem. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Atu zan cu mino nan tam, cun nu le pa nan tam i chungkhar kong deuh, family kong deuh van i ruah hna usih ka ti. Thaizing kip tu lei khin zumtu nun thlarau ram tampi Monica nu he kan van an chim ṭhan te hna lai keimah zong nih. Atu zan i kan i ruah dingmi cu chungkhar biakṭheng remh ṭhan hna usih ti si lai. Van ka zul tuah nan dihlak in chungkhar biakṭheng remh ṭhan hna usih. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Laimi hi Laimi tuanbia khi ka rel i Laimi tuanbia khin a kum ka van i zoh ta hman lai i Carson siangbawi nu le pa hi mat ni 15 1890 kum kua hin an rak phan. Cu an rak phak hlan ahcun 1880 ah hin Tidim pa Pau Cin Hau timi nih hin langhnak a rak hmuh an ti. 1880 ke a luat cia kum 100 reng lo ah. Cu i langhnak a hmuhmi cu langhnak a hmu a hmuhmi kha tihin langhnak a hmu. Keimah cu van le vawlei zeizong vialte a sertu ka si i a zaw a fakmi zong damtertu ka si. Keimah hin nan ka biak la tiah a hmuh. Makha khan khaka an khuami hrawng hra kha a chim hna i kha lio cu Laiphung um lio si. Au hmanh thilpuan hmanh pa hi ṭha ṭhin an i hruk rih lo. Biar an i kai i lili thal he an vah lio si. Nu zong cu lio ah cun an khua hrawnghrang kha a chim hna i ahohmanh nih an zum lo, a ruak zong an thei lo. Cuticun Pau Cin Hau nih cun kha bia kha a chim duh ti lo. A chim duh lo ruangah khan a zaw i kum 15 leng a chuak kho ti lo. Leng a chuak kho ti lo i cuticun voikhat cu kum 15 a zawt hnu ah khan thla a cam. Thla a cammi ruah lo piin Pau Cin Hau cu a dam. Kum 15 a zaw cangmi ruah lo pi chikkhat te a dam tikah khan an khua hrawnghrang ummi kha an khuaruah har tuk. Zeitindah na si an ti i hlan lio i ka rak in chimmi hna keimah cu van le vawlei a sertu ka si tiah a timi nih khan atu hi a ka damter tiah a ti. Mah khan a chim i an van zum an van zum i 1990 ah khan Tidim hrawnghrang ah khan minung 150 an si. Cu a min ah zeidah an ti ti cun Lai Pian Bu an ti. Lai Pian Bu an ti cu ticun an um i Bible ca zong kha a pek hna i Bible ca zong kha Lai Pian Bu Bible ca uk timi an nei. Makha khan kum khat hnu kum khat a van um i atu i ka van chimmi 1899 ah khan Carson siangbawi nu le pa tiah kan theih lengmang mi hna kha mah kha Asu Chin Taze khua ah khin an um. Kum hra reng lo an um i ahohmanh zum tuan tlai lo. Cu tikah khan Kawlrawn khi an van tan i Kalaymyo khan Laitlang Hakha ah an rak kai i cu Carson siangbawi nu le pa nih cun thawngṭha an rak kan chimh. I Carson siangbawi nu le pa an rak phak ah hin Laimi cu tak zong ṭha ṭhin ai kholh lomi, thilpuan zong ṭha ṭhi ai hruk lomi, kan rim a chia, fih kan nung, inn le lo ṭha zong kan neih rih lo. Hakha khi kha khan inn inn zahnih thum hrawng lawng an si ti si. Cu lio ah Carson siangbawi nu nih khan Laimi kha a zoh hna tikah khan siangbawipa sin a timi cu siangbawipa ti hi hna miphun sinah hin kei cu kan umpi kho lai lo ti a ti. Kei cu kan umpi kho lai lo ti siangbawipa nih a timi cu siangbawi nu kan rak rat hlan i bia kan i kammi mawtu te kha na philh cang maw? Khrih thawngin zeizong vialte kan tuah khawh ko ti pei kan tuah khawh ko ti pei si kha na philh cang maw? Zoh hmanh a ti. Thaizing ah ni ceu dawh a tlang te ko lai ti kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Kha lio ah khan Carson siangbawi nu kha sui ha ai ban ti si sui ha. Nu pawl nih khan an hmuh tikah khan an khuaruahhar tuk le a tleumi te kha makha kha Carson siangbawi nu kha tihin an zoh le sui ha te cu an rak zoh tawn ti si. Cuticun a van um i kum hra kum hra kum kua a sin kum kua kum hra a si hnuah siangbawipa cu a thi. A thi i Carson siangbawi nu hi miphun sinah ka um kho la lo timi kha amah lawng kum 12 reng lo a um i Sunday school cun hlacauk tete le veite gospel pawl kha a le i cuticun a tar tuk cang tikah khan ruakvui ah America ah a kal ti si. E atu hi Laimi Khrihfa kan sinak hi kum zeizat dah si cang ti si cun kum 100 reng lo kan si cang. Asanain Laimi kum 100 reng lo a si cangmi miphun nih hin kan ram ah dinfelnak a um ti lo. Hlan lio kan pu kan pa hna cu a kan chimnak ahcun Laimi cu te miding fel kan si caah kan symbol ah khin vokkok kan i lak. Vokkok le chokhlei. Chokhlei cu a par ai dawhmi si. Vokkok cu titsa a ngeimi. Vokkok cu zeitluk in dah titsa a ngeih ti si cun bu an siam i an bu khi an phih dih khuaseng bantukin an phih i a pi a nu kha a chungah um. Mikhak mikhi koh te khi rawl peknak ah a zuah. Kha a tlangval pa kan ti ko lo a va pa kha a zuah i rawl a kawl. Kha rawl a kawl i rawl a hmuhmi te khan va fate bantuk khin a van pek a chungah khan a hmur te khan cuticun a tlum i a zat hnu ah kha a kua kha an phoh i a pi he a fa he an chuak. Cutluk in Laimi hi tisa neimi si kha a vapa kha fingtlang kip ah rawl a va kawl. Nungak dawhdawh a va hmu hna. Asanain aho he hmanh an phoh pian lo. Cucaah Laimi cu tisa a ngeimi, dawtnak a ngeimi kan si tiah kan pale hna nih Laimi kan symbol ah zeidah an hman ti si cun vakok an hman. Kan pule hna nih an chimnak ahcun Laimi cu fir um lo ti si. Ahohmanh thingkuang an an hren bal lo. Ahohmanh innka an hren bal lo. Innka khi tikhin an kal sawsawh. Bukbau a tone ah hren lomi ah an ngeihmi tete suingun maw thilpuan ṭha ṭha an i chiah. Lo an kal tikah lampi ah tamhui maw hreitlung maw an thlau sual si cun ahohmanh nih an lawipi lo. Khaka te khan chumhmui ah an tun ta. Kan pale nih sa an kah tikah khua kip ah khuapi in nuhmei ngakṭah tiang ting dih ding in an i hleh. Kan nu le pawl nih lo cul an kal tikah sanṭok bawnbok hmatak an phur i innpa chakthlang nuhmei a dam lomi pahmei an pek hna. Cu tluk in Laimi hi a dingfel i dawtnak a ngeimi miphun kan rak si. Hallelujah! Kan kut beng tuah hna usih. Asinain Pathian kan biak lo lio ah Khrihfa kan si hlan ah cu tluk in miding fel miphun kan rak si nain duhsah teten kan van um i atu kum zakhat Khrihfa kan si cang i hi kum zakhat Khrihfa a si cangmi cu amak tuk cang ding kan amak tuk cang ding hi kan si. Asinain atu lio ah Laimi kan din lo tuk ning le Laimi kan hrokhrawl tuk ning le zu kan din tuk ning le khuaruahhar si. Kum 2019 ah CF CEF conference ah Monica nu he an kan sawm i Hakha kan va kal. Zarkhat an sinah conference ah thawngṭha kan va chim. Thlantlang ah kan tung i Thlantlang ah crusade kan tuah ṭhan. Thlantlang cu Suba i hrawnghrang khi zuri lawng te sapher kha an i kio le kha pawng ah khin Kawlpa nih zu zuar le zan lei sang ah cun zuri lawng ce an cycle hi cycle tlik hlah ma an i zuam ti awk in Thlantlang khulu in khuataw khi an hlet ciamam le minung tam tuk accident an rawk. Cu tluk in Laimi hi tlangval zong nungak zong cun upa zong kan dingfel ti lo. MP zong cun an dihlak an si lo pastor ṭhenkhat dawr dawr thil zuarmi nu le pa kan ram hi a rawk a rawh tuk ning hi khuaruahhar si. Hakha zarkhat kum i kum chungah pulpit i thawngṭha a chim lengmang mi pastor pakua nih tender an sok an ti. Pastor nih kan rian zeidah si thawngṭha chim. Kha thawngṭha chim ti loin tender kan sok. MP kan i cu i MP kan hmuh bak in atu ten ka chuah hin pa zero pa zeizat dah ka cawk kho la inn hmun pa zeizat dah kai cawk khawh la makhalawng te kan ruat cang. Kan ram hi a rawh tuk cang ning. Atu hi an LD nih khan kum nga kum li van pe ṭhan hna selaw zeitluk in dah kan ram a rawh lai hi chim khawh selaw. Nanmah nih hi atu hi keimah nak hmanh in nan theih deuh la. Lai lei i a rami lawng te nan si. A tamu tu cu zahan ti ni kha nan um lio cio ah zei bantuk dirhmun ah thlaicel si nan si nan nu nan pa rianṭuantu pawl a si ko lo maw? Thantlang la Hakha kar khi Kawl pawl lawng te an si rianṭuanmi khi. Tikir tiang khin Kawl an phan. Khuate tiang in Kawl an phan. Zia hi vialte hi Laimi nih an ṭuan lo tiah ka ti hna i Laimi nih cun kan i keih lo ti an ti. An i keih lo le ṭuan lo pakhat an um ko. Amak kho tuk. Kawl pawl lawng an i keih salai cu. Cucu nihin ah Laimi kan dirhmun si. Malaysia kan phan i US kan phan i Malaysia ah palik pawl khi sanghar kan ti hna. Atu in nan ti dak maw? Kanmah kan um lio cun sanghar palik kan ti lo. Ka khin sanghar um maw? Eh, ka khan sanghar um. Sanghar ca ar seh hmang min si cu mu. Sanghar nih hin ar a seh lomi um lo. Palik nih hin an hmuhmi paoh an tlaih hna. Asinain Laimi kan nau le ṭhenkhat pawl cu palik nih an tlai duh hna lo. An zamtak hna an ti palik nih. Zei ruangah an ri tuk, an tlaih zongah pia khat hmanh um lo, kosong bak an si. Mah khakha van fim tawl i sakhan kalpi zong kha an huam lo le rak an tlai ko an ti zongah palik nih zaangfahnak tein ti an zamtak hna ti si cu. Cu tluk in dawh Laimi kan um cu. Laitlang ah hin Pathian nih a kan dawt le tarawngsa hika zong ka chim ka tarawngsa awk hlok kan um hraw lo. Asinain US ah dawh tarawngsa tampi kan um cang cu. Bawipa ai lawm hnga maw? Cu ruangah Laimi atu online a zohmi nan si a bik in hi nanmah sin chim ka duhmi a si. Nan din fel lo i nan umnak ram ah Bawipa dawtnak nan theih lo ahcun ahohmanh kan konglam hi chim khawh si lo. Atu i Cathiang ka van relmi kha Israel mi kong a si i atu tan ah tlawmpal ka van chim pah lengmang i a tawinak tein hihi Israel mi hi Ahab nih a uk lio hna si. Cu ahcun Judah mi kha Jehoshaphat nih a uk hna. Pennak pahnih in ai chuah. Aho ruangah ti si cun Solomon ruangah. Kha Israel pennak kha Ahab nih a hruai hna i Judah pennak kha Jehoshaphat nih a hruai hna. Kan hnulei ah khika khin Jehoshaphat kong cu ka chim cang hna. Atu Ahab nih a hruai lio hna khan Ahab cu zeidah a si ti si cun Pathian nih Israel mi hna kha Exodus a ngan 34 a hme 16 ah Exodus a ngan 34 a hme 16 ah timi hna cu nannih cu ti keimah caah miphun thiang nan si caah Pathian dang nan bia lai lo. Pakhatnak cu khawh cun mi miphun dang fanu fapa hna kha nan ṭhi in nan va hna lai lo. Zei ruang ah ti si cun kha hna nan ṭhit nan vat hna cun nannih cu nan thianghlim ti lo. Cun kha hna miphun nih khan nan upat tik nan tar tik ah siseh Pathian dang Baal Pathian kha an in biakter hna lai i biakṭheng nan tuah sual la. Cucaah cun ahohmanh miphun dang nan ṭhi in nan va hna lai lo tiah Pathian nih a ti hna. Asinain siangpahrang Pathian nawl a ngai lomi Ahab a van chuah tikah ahodah a ṭhi ti cu cun Sidon siangpahrang fanu Jezebel a ṭhit. A taktak ah Pathian nih a ti hna bantukin Jezebel nih cun Ahab thinlung ruahnak vialte kha a lak dih i Baal biakṭheng a serter. A thinlung vialte Pathian lei in khoika dah a merter si cun Baal lei ah a merter. Cu tikah cun Bawipa ai lawm ti lo i Israel ah zeidah a cang ti cun mangṭam a tlung. Mangṭam a tlung. Kum thum le a cheu mangṭam a tlung ciammam cu mangṭam a tlun tikah ruah a sur ti lo. Ruah a sur lo tikah sorry si ruah a sur lo. Ruah a sur lo tikah mangṭam a tlung. Israel ram ah kum thum le a cheu mang ruah a sur lo tikah tiva an reu dih. Cun an cinmi tisik an hnah cung zei kan ti la changvut vialte pakhat hmanh a um ti lo, an thi dih cang. Israel mi ei awk an nei ti lo. Cu lio ah cun Ahab Elijah nih Ahab kha va ton le Ahab nih a timi cu Elijah nangmah ruang ah a ti kan ram ah ruah a sur ti lo i mangṭam a tlung cang ee a ti. Asinain Elijah nih a timi cu hika hin ka van rel ta hman lai. Elijah nih zeitindah a ti ti si cun Siangpahrang pakhatnak a hme 18 in a hme 17. Ahab nih Elijah cu a hmuh tikah nangmah na si maw Israel hnahnawhnak petu pa tiah a ti. Cun anih nih a leh i keimah nih Israel mi hi harnak ka pe hna lo. Nangmah le na pa hrin nih pei nan pek hna tiah zeicahtiah nannih nih Bawipa bia kha nan hlawt i Baal kha nan zul. Siangpahrang pa, keimah nih Israel mi hi harnak ka pe hna lo. Ahodah harnak a petu ti si cun nangmah le na pa innchungkhar nih Israel hi harnak nan pek. Nanmah sual ruangah hi Israel ah hin ruah a sur ti lo i mangṭam a tlung cang. Zei ruangah ti si cun nangmah le na pa chungkhurkhar nih Pathian nawl nan ngai ti lo i miphun dang fanu nan ṭhi hna la lo timi nan ṭhit ruangah atu hi Israel miphun sinah Bawipa ai lawm ti lo. Hi aho ruangah dah si ti si cun nangmah le na pa chungkhur khal nih Bawipa nawl nan ngaih lo ruangah a si. Ti. Zaangfahnak tein fa ngeimi nu le pa cun chungkhur khar dingmi kan kut van thlir ta tuan hau che pazia dah kan si. Eh Bawipa nih thluachuah in pe hna seh nan tam ngai. Nupi le va ngei rih lomi van thlir tuan hau seh. Nan ne za ṭhawng hrang salai. Aho ruang ah dah Israel mipi hna nih harnak an ton? Aho ruang ah dah Israel ram ah ruah a sur lo i mangṭam a tlun? Profet Elijah ruang ah si loin Pathian nawl a ngai lomi Ahab le a pa chungkhur kha ruangah. Zei ruangah? Bawipa nih tuah hlah u a timi an tuah ruangah. Nihin ah aho ruangah dah kan miphun ah harnak kan ton? Aho ruangah dah chungkhur khar ah harnak kan ton? Aho ruangah dah Khrihfabu ah harnak kan tong? Khrihfabu ka van kal ta hman lai aw. Pathian thawngin khual kan kip ah kan tlawng. Khrihfabu tampi he kan i tong. Europe ah siseh, US, Canada, Australia, New Zealand, Khrihfabu ai ṭhen lomi hi kan tlawm te. Nannih hi fellowship nan si caah hin khuahring tlang hna pahnih an rak si i an i fonh kai lawm tuk. Bual u tu cu kan i ṭhen lo. A ruang ah a phunphun vai ah lamhla si ruangah ka lang le hika nan um. Ramdang ah cun kan i ṭhen dih. A tlawmmi zong kan i ṭhen, a tammi zong kan i ṭhen. Aho ruangah dah si ti si cun Khrihfabu ṭhen khi zuding pa ruangah a si lo. Sa-ei pa ruangah a si lo. Khrihfabu ah lutlai a simi pastor te hna, Khrihfabu ah hruaitu a simi upa ruangah pulpit ah thawngṭha a chimmi Khrihfabu ah chairman secretary an dihlak cu ruangah cun dawh Laimi Khrihfabu kan i ṭhennak si cu. Aho ruangah dah Khrihfabu a dam lo? Zuding sa'i pa nih zu a din ruangah si lo. Mifir pa nih a fir ruangah si lo. Annih cu zu an ding sa nei anmah um tein an um. Biakinn hmanh an phan lo. Biakinn zing chiar te a phanmi upa ruangah dawh Khrihfabu kan i ṭhen ciammam i Sunday school hmunkhat te a kaimi, hla hmunkhat te a remhmi zong kha bu an i ṭhen tikah hawi an ngei ti lo, biakinn an i pum duh ti lo, anmah lawng cun kan fale vialte thlarau ram ah kan thah dih hna. Cucu zei kan ti? Anih ruangah kha ruangah kan hei ti chin chap cu upa pawl nih. Kha chungkhur khar ah ta aho ruangah dah na fanu a rawk? Aho ruangah dah ka fapa a rawk? Kan fale ruangah si lo, nu le pa ruangah. Khrihfabu pakhat ah ka kal i inn chungah ka va lut cu an fale an fale kha panga paruk an si. An nupa in zu an ding. Rian zong an ṭuan lo. An nupa bak in rian an zu an ding rian an ṭuan lo. Khrihfabu nih facang hna an pek hna. Pengtlang nih tangka hna an pek hna. Cucu US ah a phanmi an si Malaysia, Malaysian US ah. Ka zoh cu an fale paruk an nupa an zuan ding rian zong ṭuan ti hlah. An hmuhmi kip kha phone an chawnh hna. Khrihfa nubu pawl nih facang an va pek hna. A ke kiakmi zong an si lo, accident zong an tong lo. DUI an ti i motor zu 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 rit i a mongmi khi an license zong an chu dih hna. Ka kal i ka sik hna. Kha hika ram ah hin zei zeiti ah dah nan rak rat? Ṭhen man nan duh, um dah nan duh? Ka ti hna i ah kan i um ko lan ti thla ka cam piak hna. Thiang Thlarau nih a tongh hna cu ahcun an luak he an khek he an ṭha. Kum tampi an ṭha. Inn hna an cawk, a phunphun in Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. Asinain an phohpian ṭhan i atu ahcun an i ṭhen cang. An fale pakhat hna le bang cu a ke he an khih i chimh ngai lomi si a zuarmi damiah ṭaihmi pawl khi an tlaih hna i ngakchia deuh pawl khi an ke he computer te khin an khih hna khi an kal kho ko nain innleng chuah khawh lomi um cun khaka i Dallas cun Dallas in chuah khawh lomi Indiana cun chuah khawh lomi palik nih computer khan mikhi ngawpi khin an khih ko hna cu an ke an khih hna. Zei ruangah nu le pa kha dir hmun an um ca khan a fapa kha si a zuar i palik nih an tlaih. Nu le pa ruangah university zong an kai kho ti lo. Khi bantuk khi ramdang ah ram thumnak ah an tam tuk cang. Kan fale nih vaping an zu cia ma mei in mah vei hi Malaysia ha um cang dak ma vap vap vaping an ti atu i vei vei bantuk te khi si ballpen bantuk te khi si i color te khi ṭhenkhat nu le pa nih cun an thei lo ballpen sasaw an ruah ko makhate kha a chin te an van phong i an van dawp i a rim kha phun phun in a um. Cu nih cun kum 14, 15, 16, kum tling lo deuh teenager pawl khi kum nga pehtlai te an zuk ahcun university an kai ko nain an thluak vialte a rawk dih i University an dih kho ti lo si. Atu hi a paw tuk cang. Aho ruang ah si ahcun kanmah nih cun kan fale kan mawhchiat hna i khoikan dah ai thok ti si cun nu le pa in ai thok mi si. Nu le pa nih zingzan in thla campiakmi, nu le pa nih zingzan in chungkhur khar pumnak tuahpimi, nu le pa nih Bible rel pengmi, a lu cungah kut chuan pengmi fanu fapa pawl cu an um an kalnak poah ah Thiang Thlarau nih a umpi hna i nu ṭhalo pa ṭhalo sin i an phak tikah Bawipa nih a kilven hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw nu le pa nih thla zong campiak lo, chungkhur khar pumnak zong tuahpi lo, rawl zong hmunkhat ah dum ṭi lo, mah duh paoh i nu zong um, va zong um, khanha pawl an fale kha zakhat ah zakhat cun an sa lo nain a tamu zakhat ah 95 cu an rawk dih. Atu i cancer i a lutmi pawl, meithal ai ken i a vakmi pawl, damiah ṭei i a vakmi pawl khi khoikan dah ai thok ti si cun nu le pa nih cawnpiak lomi, nu le pa nih ṭha tein zohkhenh lomi fanu fapa dawhawh an si cu. Ziah Pathian sinah mitthli he hnapduk he thla a cammi fale cu Bawipa nih a kilven hna lai lo. Hallelujah. Hannah cu nau a ngei kho lo i Pathian sinah thla a cam i Bawipa nih fapa Samuel a pek. Cu Samuel cu a ti Pathian duhning in siseh, minung duhning in siseh, pum le ruan siseh a ṭhang ee ti. Hallelujah. Ka chim ṭhan lai aw. Hannah cu Pathian nih fapa a pek i cu a fapa Samuel cu a pakhatnak ah Pathian duhning in, a pahnihnak ah nu le pa minung duhning in, a pathumnak ah pum le rua in a ṭhang. Ha fa neimi hna, atu hin nan fale hi keimah ka fa zong si hna seh, rawl kan pek hna tikah an ṭhang thluahmah. Asinain Pathian duhning in a ṭhang maw? Nangmah duhning teh a ṭhang maw? Ṭhang nemam hlah ee. Aho nih dah ṭhanter lai? Evangelist nih maw si hlah? Pastor nih maw si hlah? Nangmah le keimah nih pei kan fanu le kan fapa Bawipa nih a kan pekmi Salm 127 ah fanu fapa cu aho nih dah a pek hna? Aho ro dah an si? Bawipa ro. Bawipa nih kha fanu fapa ro keng ding in an pekmi cu nangmah na rian si. Tahchunhnak ah siang na kai lo, fale cawnpiak na thiam lo. Na thiam lo zongah na thiam bikmi zeidah si? A lu cungah kut chuan i thlacam piak cu aho paoh nih kan tuah khawhmi si. Cu si lo i fale um zong thei hlah, telephone um zong thei hlah. Ngaingai cun kan fa kan um kan ti ah telephone he pei kan i cia le be zong uter dih. Nanmah zong nan i tel ve hihi. Be ut dihlak in phone zoh. Kan fale an zun zong thei hlah, an ek zong thei hlah, an tihal zong thei hlah. Telephone hi kan fa sasala cu zeitluk in dah kan dawt hnga ka ti. A sa ko lo ma? Kharuahhar bak si. Kha hika ram ah hin nan lungre thei hlah, nan ngaihchia hlah u. Nan fale ruangah. Amah u tu cu kan lungre thei ding u tu cu kan fale caah Pathian sin i thla kan campiak khawh lo ruang le Pathian bia kan ruah khawh lo ruang u tu ah hin kan lungre thei sa. Zeitindah Pathian nih nawlbia ngan a ti? Deuteronomy a ngan paruk a hme panga khan Bawipa na Pathian cu na thinlung le na ruahnak le na thazaang dihlak in pakhatnak ah na dawt lai. Cu bia cu nai cin kan peng lai i zan ni ah siseh, chun na thawh ah siseh, na um na kal ah, na ṭhut na dir ah, zeitik caan paoh ah na fanu na fapa kha na chimh peng hna la. Hallelujah. Caan tampi ahcun kan fale hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi a hrilh bak in kan hrilh hna. Kan hrin hna i kan zohkhanh ko kan zohkhanh ti hna lo. Cucaah Malaysia hna lebang hi cu hi kan fale hi atu ah siang ṭhaṭha an kai kho rih lo hi. Zuat te hna cu mucu hei ti bantuk an chia. Na hmaika bak ah a ṭhu a dirmi na zohmi a si caah hin nangmah nih ṭha tein Pathian bia na cawnpiak lo i na zohkhanh lo ahcun hi hnu kum 15 16 ahcun a fawi bak ti lo. Cucaah cun nu le pa hna thazaang kan pek hna. Siang nan kai lo zongah fale cawnpiak nan thiam lo zongah a caah thla na cam i a lu cungah kut na chuan i zingzan in thluachuah na halmi kha Bawipa nih an philhpiak lai lo i cu na fanu na fapa cu thluachuak mi si ko lai. Hallelujah. Thlantlang Hakha mirum fale kan rak timi hna. Tangka a tengting in a ngei kan rak timi hna. Pathian ai bochan lomi, Nu le pa an si ahcun an fale zu le sa in an thi dih. Sihmanhsehlaw Thantlang Hakha an si ah khuate an si ah nuhmei ngakṭah kan timi hna lam lawng a rian i zei a tuaktan lo kan timi hna Bawipa lawng ai bochan i mitthli he hnapduk he rawl ul i thla cammi atu ahcun an fale khi Norway te hna ah US te hna ah anih nih timi khua le ram nih bochanmi miphun nih bochanmi fanu fapa ah an i cang dih. Hallelujah! Hallelujah! Nu le pa hna, na fanu na fapa hi miphun nih bochanmi Pathian nih thluachuah hmu seh ti na duh ahcun na rian ngan bik cu Pathian sinah thlacam piak ko sa ko seh. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cuticun Elijah nih Ahab cu nangmah le na pa sual ruangah a si i zeidah na tuah lai ti si cun na profet pawl kha rak chuah tuah hna ti. Na profet 450 cu khawh cun Jezebel cabuai cung i a ṭhumi profet 400 an dihlak in 950 kha van chuah hna tiah a ti. Ahab siangpahrang nih a profet Jezebel profet siseh amah Israel profet siseh 450 kha a van chuah hna. Elijah nih timi cu kha nannih hi mi tam deuh nan si caah cawtum pakhat in i lak u law raithawinak tuah u law nan Pathian sinah ruah a surnak dingah thlacam tuah u. Cun kei hi pakhat lawng ka si caah a neh hnu ah ka tuah te la. Ahodah Pathian nawl a ngaimi cu a si i aho ruangah dah ruah a sur lo i aho palh dah a si ti kha atu bak ah Bawipa nih kan let seh a ti. Israel siangpahrang Ahab a profet pawl le Jezebel profet pawl nih cun cawtum cu an van thah i raithawinak cung cun an van chiah i thla an cam ciammam cu chun na tlak te zei bantuk aw hmanh an thei ti lo. Cu ahcun Elijah nih a timi hna cu a mak tuk. Zeitindah ti hna ti si cun cun siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 26 in cun anih nih a pekmi hna cawtum cu an i lak i an can i Baal min cu zingka in chun tiang an au i maw Baal kan let tuah tiah an ti. Sihmanhsehlaw zei aw hmanh a um lo i zeihmanh nih a let hna lo. Cun a sermi biakṭheng an ser cun an sermi biakṭheng a velchum ah cun heh tiah an i hlok. Cun chun ah khin Elijah nih cun a nihsawh hna i ti Elijah nih a van timi hna cu van ngai hmanh u. Fakpi in au ngat u. Pathian pei a si cu. Khuadang a ruah lio hawi hna maw a si maw? Kaa khatkhat ah a kal ta rih i maw a si maw? Asiloah khual a tlawng i dek a si ko lai. Ai hngilh i a ṭhangh a har zong a si ko lai dakaw tiah a ti. Cun annih nih fak pin an au i an phung bantukin fei he nam he anmah le anmah cu an thi pawt thluahmah in an i chun i an i at. Cu ni ah cun cun ni cu a run i mer i thlethawinak caan tiang an au cuahmah ko, sihmanhsehlaw zei aw hmanh a um lo. A mak tuk. Elijah nih nan Pathian pei a si cu au tuah ngat u ca ai hngilh i ṭhang a har maw si hnga, khual a tlawng maw sang hnga, asilole khua ma a ruah a ruah lio a si hnga. Au tuah u, au tuah u, au tuah u, au tuah u, au tuah u. Chun le tlak te an au, an phung bantukin nam in an i at, an i at, an i thlek. A sihmanhsehlaw zei aw hmanh an thei lo. A mak tuk tiu. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah nih kan biakmi Pathian cu zeitik hmanh ah khual zong a tlawng bal lomi Pathian, zeitik hmanh ah a ngu bal lomi Pathian, zeitik hmanh ah khua a ruat bal lomi, ai ruah sual bal lomi Pathian si. Baal Pathian bantuk si lo, ai thleng bal lomi, hmun kip ah a ummi, kan thlacamnak a kan let zungzalmi. Isaiah 65 ah ka mi ka fa hna nih zeitik ah dah ka sinah thla an cam lai i bawmh an ka hal lai i hika hin ka um ko, kan leh hna lai, kan bawmh hna lai a ti zungzaltu kan Pathian si. Kan har caan, kan harsat caan ah a kan theihthiam, a kan theihpiaktu, Kan ngaihchiat caan ah a kan hnemtu. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawng nih ka theih. Cucu vanchiatnak si lo, thluachuahnak tiah a kan titu kan Pathian si. Hallelujah kan kut beng tuan hau si Bawipa sunparnak ah. Hallelujah! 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 Nu le pa hna, na chungkhur khar ah hin voi zeizat dah Bawipa na sawm? Elijah nih a van timi cu kha ti atu i Bible ca ka relmi kha a hme 30 ka Elijah nih mi vialte kha rak ka neih cang u a ti hna Israel mi kha Baal prophet pawl 450 nih thideng i nikhat chung an au i zeihmanh a um ti lo a let ti hna lo Israel nih mi vialte kha rak naih u ti hna mi vialte nih khan an van naih i zeidah Elijah nih a tuah a rawk cangmi a buar cangmi maimomh mancarang a kai cangmi Siangpahrang nawl a ngai lomi, a sual tukmi Ahab nih a rem duh ti lomi Baal lawng kha ha biakṭheng kha a tuahpiak i a nungmi Pathian biakṭheng rem ti loin a buar cangmi, mancarang a kai cangmi, a ropcak cangmi biakṭheng kha Pathian biakṭheng kha Elijah nih a rem ṭhan. Hallelujah! A mak tuk ti u. Ahab siangpahrang a ṭuan chung i a buar a zoh ti lomi a kaltak cangmi Elijah nih Pathian biakṭheng cu a van remh ṭha. Chungkhur khar pa zeizat dah chungkhar biakṭheng a buar cang. Chungkhar pa zeizat dah rawl a dum ṭi kho ti lomi nan si. Chungkhar pa zeizat dah nuva tein Bible carel in thla a cam kho ti lomi nan si. Chungkhur khar pa zeizat dah nupi le fale he va le he hmunkhat te ah chungkhur khar pumnak a tuah kho ti lomi pa zeizat dah kan si. Mah duh cokcaren a ṭhu a dirmi va le zong nih mah duh paoh um, nupi le zong nih mah duh paoh in, fa le zong nih mah duh paoh in um, inn khat ah um ko nain chun na tlak te mah cang ai khor in um cio, mah le ram vai in vai cio, vawlei cungah khual tlawn cio, minung pa zeizat dah kan um. Kha ka nau le ka nau le deuh lawng te nan si lai, ku u le cu pali nga te lawng nan si lai. Nan chungkhur khar biakṭheng hi nan thlacamnak nan raithawinak biakṭheng kan raithawinak biakṭheng hi zinglei i rai kan thawi tawnmi zan i lai i rai kan thawi tawnmi chunking i rai kan thawi tawnnak biakṭheng hi a buar ko lo maw? Ka khuaruahhar tukmi cu atu hi zarh hnih kum cang i ka hin aho hmanh biakṭheng ah raithawimi nan um lo. Kan chairman pa le kan pastor pa an ra tawn. A dang vialte hika hrawnghrang ah nan inn hi 2800 a si lo ma? Sama 2800 in nan hlan. Hi 2800 hi zarhpini pumnak lawng ma nan hman lai. Zia khi tluk nan inn i a fami te nan fale he cu tek tek tein hi tluk i thlacamnak a ṭhami biakṭheng ah hin bual hawi hna nan rak rat in Pathian sinah nan duh nan herh vialte lunglawmhnak chim ding kan duh herh vialte kan miphun kan ram na chungkhur kha ca zanlei ah zinglei ah lawng hlah seh ka biakinn cu zeidah si thlacamnak siseh. Solomon nih biakinn a sak tikah hi biakinn hi zeitindah si thlacamnak a si lai. Hi biakinn i thla nan cam tikah van in ka van in ngaih hna lai i sual ngaihchih in nan au tikah nan ram nan chungkhar ka, ka damter lai i hi biakinn i thla nan cam tikah hin nan thlacamnak kan leh hna lai. Rian nan ṭuan ahcun zeiti awk ṭha lo. Ziah rian a ṭuan lomi vialte ta biakinn hi nan lawnter. Lai lei ah biakinn a lawn bal ṭung lo. Atu hi zei a lawh ka thei tuk. Atu hi zei a lawh ka thei lo. Ziah nungak tlangval hna holiday nan lak chan ah minung pathum pali in i tuai u ca, rawl rak ul u ca. Hi kan pale nih aircon a pam an ta lai lo, mei a pam an ta lai lo. Nikum ah khan Delhi ah ka kal i kha rawl rak ul law aircon man le ti man vialte keimah nih kan pek piak hna la ka ti ka tlun hnu ah aircon man tai tai kha cu Khrihfabu nih a rem an ti lo i ti an din mi paohpaoh kha minung kha parha reng lo parha pakul man si ka van philh. Ni thum chung. Ti nan neih lo zongah Khrihfabu nih an in tuahpiak ko hna la. Thaizing rianṭuan lomi paoh ka hi hin zinglei pasarih ah rak ra u, thla rak cam u. Atutan hi ka khuaruah bak a har. Bawipa nih a kan dawt i atu cu kan kal thluahmah. Ka rak phak ka hrawnghrang kha khuachia um ka ti ahcun nan zum la lo. A um la teh. Thlacam lonak inn ah cun zeidah a um khuachia? Thlacamnak inn ah zeidah a um? Thiang Thlarau! Hallelujah! Thlacam lonak pin poah cun khuachia um. Thlacamnak inn poah cun Jesuh Khrih um. Hika biakinn i thla nan cam lo ning hi cu a mak tuk. Kha nan thin har maw? Harsa, harsa le thaizing rak rau hi. Zeitik ah dah an thlacam awk ka theih la le tiah a ka thlim la ka ti lio ah a ka thlimtu thlacam aw zong ka thei lo. A mak tuk. Nu le pa hna, nan fanu le nan fapa nih zingzan in an theih dingmi hi na zainak aw sa hlah seh. Nan i siknak aw sa hlah seh. Na thlacamnak aw kha sa seh. Denmark ah sialammi Sanglian Thangnu a um i Pi Cia Ṭhai sialam nih cun nan theih la. Thla cam tuk sialam in Delhi in thlacam pengmi si. Denmark ah thlacam peng kanmah zong kan thlacam seh kan timi si. A fapa Van Nun Lian master dih cang atu hi PhD ka kai la ti vawlei lei in a hngak lio i zei si zong ah ti biaknak lei master tu hi a kai lio chuahmah. Cu Van Nun Lian Van te atu hi Lai Lai tuanbia zong tampi ṭial. Keimah zong kai bochan tuk. A timi cu Denmark ram ah ti. Tlangval pakhat ka si ve i nungak ka kom ve tuah lai i party puai caan ah beer hna wan hna ka ding ve tuah lai i voikhat hnih cu kaa nuam ve tuah la tiah ka ti tawn ti. Mirang nungak dawh dawh beer wan party birthday ah hawikom he party an tuah lengmang caw. Cu i nungak ka van kom ve hna lai. Nuam vawlei lei in ka van i nuam ve tuah lai. Zu ka van ding ve tuah lai. Party ah ka van ti ah khin ti. Ka nu thlacam aw nih thli bantukin ving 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 bakin a van ka hran ti. Cucaah cun zu zong ka ding ngam lo ti. Nu ṭhalo zong ka kom ngam lo ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nu le kan pa hna nan thlacamnak thli aw nih khan dawh na fanu na fapa nu ṭhalo pa ṭhalo thil ṭhalo ka tuah lai a ti tikah khan Thiang Thlarau nih nan nan thlacamnak khan ving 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 in a choih hna lai i a chem hna lai i thil ṭhalo an tuah ngam ti lai lo cu. Sihmanhsehlaw kannih nih thla kan cam lo tikah cun Thiang Thlarau nih a kan bawm ti lo si ta. Hallelujah. Cucaah cun nu le pa hna a buar cangmi nan chungkhur khar biakṭheng. Ka bual hawi hna, hi a buarmi hi bual Christian Fellowship kan biakṭheng hi thaizing cun remh ṭhan cang hna usih. Tuzaan cu Bawipa nih damnak kan pe selaw kan lawi lai i chungkhur khar dihlak in biakṭheng nan hung cio tuah hna lai. Biakṭheng timi cu atu ah nan mileng kam te ah khin va tuah hau ti lo. Hika te hin biakṭheng phun te hi a si lo. Biakṭheng timi cu zing i na thlacamnak kha biakṭheng si ko. Bual biakṭheng cu hika te i thla na cammi kha si ko. Ni inak te i thla na cammi, mileng khaan te i thla na cammi ka dahawh chungkhar biakṭheng cu si cu. Hallelujah. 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 Kan miphun biakṭheng, Khrihfabu biakṭheng, fellowship biakṭheng, chungkhar biakṭheng, pumpak biakṭheng. Kan dihlak in kan remh ṭhan hna lai. A rawk ciami biakṭheng cu a van rem i ti a rel in ka rel tuah lai aw. Kai lung si lo. Siangpahrang pakhatnak a ngan 18 a hme 30. Cun Elijah nih cun mi vialte cu a thawh hna i rak ka nei tuah u a ti hna i mi vialte nih cun an nei. Cun anih nih an hrawh cangmi Bawipa biakṭheng cu a remh ṭhan. An hrawh cangmi Bawipa biakinn cu Bawipa biakṭheng cu a remh ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha a van remh khawh khan ti raithawinak caw kha a thah i a can i biakṭheng cungah cun a chiah i kha a pawngah khan kaa cham a cawhter hna i kaa cun ti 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 a chiahter hna. Pathian sinah thla a cam i a hme 30 khan cun thlet caah can can ah khin profet Elijah cu a pawngah a ra i Maw Bawipa Abraham, Isak le Israel i Pathian, nangmah cu Israel mi cungah hin Pathian na si. Keimah cu na sal ka si i hi thil vialte hi nangmah bia ningin ka tuah ti kha nihin ah hin langhter ko. Maw Bawipa, nangmah cu Pathian na si i nangmah nih annih cu an lung na kirter ṭhan hna ti kha mi nih hin an hngalh khawh nakhnga ka let tuah, maw Bawipa, ka let tuah, tiah a ti. 38 ah zeitindah ti ti cu cun cun Bawipa mei cu a rung tla ciammam i khangh thawinak le a thing le lung le leidip kha a khangh dih hirhiar hna i kahcham chung i a ummi ti kha a liah dih. Cun mah cucu mi vialte nih khan an hmuh tikah an bok i Bawipa hi pei Pathian cu a rak si hi, Bawipa hi pei Pathian cu a rak si hi tiah an ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Elijah nih cawtum cu a thah i a ti. Raithawinak ah a chiah i kahcham kha a cawhter hna i ti a chiahter hna i maw Abraham Isak Pathian atu ah hin Israel hna Pathian na sinak hi an in hmuh khawh nakhnga van langhter ko tiah Pathian sinah thla cam hnuah Bawipa nih a van leh i cu a pawng i kahcham i ti an chiahmi vialte cu cu mei nih cun a liah dih i ti cu Elijah nih rai a thawi a thawinak sa cu ti Bawipa nih a van leh tikah cun mi vialte nih pei atu hi pei Pathian taktak a si hi ti an ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nu le pa hna, Bawipa sin i rai na van thawi i Bawipa sin i thla na van cam bak khan dawh Bawipa nih na rai thawinak khan le lai cu ka fale hna Bawipa sin i rai na thawi i na khup na bil i hi biakinn hmai i biakinn pulpit hmai i thla na van cam bak khan dawh Bawipa nih na thlacam an leh lai cu. Hallelujah. Na zawtnak an damter lai, na lungretheihnak an damter lai, na phulrit vialte kha Bawipa nih Thiang Thlarau nih an bawmh lai i an chawn dih lai. Kannih kan sual sifah ingtu kan hawi Jesuh a si lai. Pathian sinah thla cam ahcun a ṭha dah ngai. Na phulrit vialte Bawipa nih an bawmh dih lai. Thla na cam lo ahcun zeitindah Bawi Bawipa cu na pawng te a um peng ko, lam hlapi a um lo. Na pawng te ah a dir peng ko. Asihmanhsehlaw Bawipa nih an halmi, Bawipa nih an hngahmi cu ka fanu ka fapa nih hin zeitik ah dah ka sinah a rat lai i bawmh a ka hal lai i thla a cam lai ti kha dawh an hngah pengmi le an bawmh pengmi an bawh pengmi kha si cu. Bawipa hmai i na van kun bak khan dawh Bawipa nih na thlacam kha an theih i an leh colh lai cu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih kha raithawinak vialte kha a van khangh dih i cu ahcun Elijah nih khan Pathian sinah a khup a khup a ṭhu i thla a cam. Bawipa a ti, atu cu Israel mi vialte nih Pathian na si hi an hngelh cang i Israel ram ah kum thum le a cheu ruah a sur ti lo i mangṭam a tlung cang i atu cu an thi kan thi dih cang lai. Cucaah cun ruah van surter ko cang. Hallelujah! Hallelujah! Pathian sinah ruah van surter ko cang tiah thla cam i cu thla a cam cun khi ri le kam te khin kut vei ngaw tein kuttum ngaw tein khuadawm kha a rak i sem i rau lo tlawmpal ah thaizing zong salo a cu nazi ah cun ruah bahung hung in a sur colh ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible ca kan rel tuah hmanh hna lai. Zem a ngan panga. Zem a ngan panga a hme. a hme 15 in siseh. 13 in sau nawn ka van rel tual ah 13 in Zem a ngan panga a hme 13 in nan lakah harnak a tongmi nan um ahcun thla cam hna seh. A lung aa lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa hna seh. Nan lakah harnak a tongmi nan um ahcun zeidah nan tuah lai ti cun zudin sa-ei le nangmah sual ruangah keimah ruangah cu ruangah si loin nan lak i harnak a tongmi nan um ahcun a pakhatnak ah Pathian sinah thla cam hna seh. Cun a lung ai lawmmi nan um ahcun thangṭhatnak hla sa hna seh. 14 ah a zawmi nan um ahcun Khrihfa upa au hna u law thla in campiak hna selaw Bawipa min in chiti in thuk hna seh. Zumhnak in thla an camnak nih khan a zawmi kha a damter lai. Bawipa nih damnak kha a pek ṭhan lai i sualnak a tuahmi kha ngaihthiam a si lai. Cucaah nan sualnak kha pakhat le pakhat i chim u law pakhat le pakhat thla i campiak u. Cuti nan tuah ahcun damnak nan hmu lai. A tang 17 te kha Elijah kha kanmah bantuk minung a si ve ko. Elijah kha a ti. Kanmah bantuk minung a si ve ko. Vanmi a si lo chim duhmi cu. Vanmi zong a si lo. Ahodah si ti si cun kanmah bantuk minung sawsawh a si ve ko. Asinain a ti ruah sur hlah seh tiah biatak tein thla cam i kum thum le a cheu ruah sur loin a um. Cun thla a cam ṭhan i ruah a sur i vawlei nih tirawl a vuiter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Elijah kha a ti kanmah bantuk minung sawsawh a si ko. Asinain ruah sur hlah seh tiah thla a cam i kum thum le a cheu ruah a sur lo i ti thla a van cam ṭhan i ruah a sur. Cucaah Israel ram i a rocarmi vialte kha a hninghno ṭhan i theipar an chuah ṭhan i Israel ram ah mangṭam a dai ṭhan ee ti. Hallelujah. Zaangfahnak tein bual EC vialte nan kut thlir tu. EC vialte. Van ṭhit pakhat, pahnih, pathum, pali, panga. Panga nan si paruk, paruk nan si te. EC pazat thla nan si. Pazat thla nan si hnga. 21 takau, 21 ah paruk nan kai. Khrihfa upa nan kut thlir tuah u. Khrihfa upa. Khrihfa upa, Khrihfa upa. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, panga. Nu upa. Nu upa nan dihlak nan kut thlir u. Nu upa paohpaoh. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk. Mino upa. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Mino cu mino deuh nan si. Hi tluk i a rocar cangmi bual fellowship ah hin nan cheuhra cheukhat zong a tlawm taktak, nan thawhlawm zong a tlawm taktak, ai pummi zong nan tlawm taktak cang, nan min cheuthum ah cheukhat hmanh nan i pum ti lo. A rocar tuk cangmi thlarau ram ah atu kha thawngpang ka theihnak ah Pathian thawngin bual hi sap a tlai cem pawl, a tam cem pawl an sala ti si. Vawlei lei in nan rian a ṭha, sap zong nan tlai, motor zong nan nei. Asinain zoh hmanh u hi a rocar tuk ning hi hi. Kan chim hmanh hna lai. Fellowship nan dir i pakhatnak ah nan khua kha focus tuah hlah u. Hi bual fellowship hi a pakhatnak si lai hi. Bual fellowship nih dahawh nan ruak an fim hna lai cu. Bual fellowship ah dahawh thlarau thazaang nan i lak cu hi. Bual fellowship khawh in a ṭeng nge cu nan khua cio si lai. Na khua lawng te focus na tuah cun bual na ummi kha hmual a ngei ti lo, sual lo um ti lo. Pakhatnak ah Khrihfabu hi a si cu. Pakhatnak ah bual fellowship hi a si cu. Sialam i ṭan ngai. Sialan ce zua ṭhan ṭalan miu ne i ṭan ngai. Hmunhngalh i ṭan ngai. Biahar i ṭan ngai. Tikir i ṭan ngai. Salen ah ṭan ngai. Salen speaker som le salen lawng te kai. Sialam speaker ṭuan sawm i Sialam lawng te kai, khuadang kai duh ti lo. Zeitindah nan dam khawh lai? Na khua na ṭanh chung paoh cu zeitindah na dam khawh lai? Pakhatnak ah bual num ahcun bual fellowship pei na ṭanh lai cu. Nang tham cu na khua lawng te pei na ṭanh hi. Ṭanh lo ding ka ti lo, ṭanh thiam hau. Khua meeting ah le chuah peng, khua pumnak ah le chuah peng, bual pumnak ah le chuah duh lo, thawhlawm zong pek duh lo, cheuhra cheukhat zong pek duh lo. Zeitindah nan dam khawh lai? Thi u le ho nih dah an vui hna lai? Sialam nih maw an vui hna lai? Zeizat dah an pek hna? Thlarau ti le rawl te crusade an anmah nih man in sawm piak hna. Bual nih pei nan ruak an fim hna hi. Bual nih pei thlarau ti le rawl an pek hna hi. Hiti kan um ahcun kum hra nan um ahcun nan zaw dih la nan i ṭhen dih lai hi. Kum 2019 le atu aidan tuk cang hi khuaruahhar si. Israel bangin Babylon tikam ah kan ṭhui kan ṭap cu lio ah Zion kong kan Zion kong kan ruah tikah Bawipa hla ramdang sinah kan sa kho lo. Bual ah pei Bawipa hla nan sak khawh ti lo hi. Ziah khoika hme nan va sak? Nunnak kan ngeih chung cu kan thangṭhat ko la tiah hleikuai kan timi vialte khoika ti tlang a nan va chia dih. Voi 40 le voi ngak reng lo kan nolh le kan cim khawh ti lo kha zan 12 tiang khoi nan kut vialte khoika dah um dih? A zeng maw zeng hlah e, nan ke te zeng maw zeng hlah e. Ziah kan kut zong kan beng khawh ti na lo, hla zong kan sak khawh ti na lo. Ha kan dawt hna. Atu tan ka rat i nan dam lo ahcun nan thi thai la, nan thlarau zong thi la, nan taksa zong thi la. Operasi zong nih in tlai hna sel kan thei ṭung lo. Ahodah chim kho? Hika hin operasi lut la lo ahodah chim kho? Amah nan khang kho maw? Khang kho hlah. Kan i pum lio pi zong ah luh khawh si. Bawipa nih an ven hna lo i, Bawipa nih lam an hruai hna lo i, Thiang Thlarau nih an umpi hna lo ahcun ahohmanh kan chim kho lo. Cucaah cun atutan cu kan dihlak in kan dam lai. Denmark i zarh thum ka van in rat hnawhmi hna nan dam lo ahcun zeitindah Pathian a hmai kan khah lai? Kha upa vialte atu hi rian nan ṭuan ruangah si ahcun phundang rian ṭuan cu zeitik ṭha lo. EC 21 ummi paruk le a cheu lawng kai cu zeitindah si khawh lai? A cheu kha cu nanmah nih tuaktan ko cang. Mino pawl cu ca tutan cu kai lawm tuk. Kha mino an tling dih. An hei fel tuk ning. A rocar tuk cangmi, a thuman tuk cangmi fellowship pumpak chungkhur khar cio atu ah hin bual lawng ka telo online a zohmi nan si ah cun a rak i pummi si ah nanmah fellowship cio online a zohmi US hmun kip ummi vialte nan i tel dih. Bual fellowship a si caah bual kha ka van thlurmi si. Anmah lawng si lo kan si dih, kan i tel dih. Cucaah kum 2000 kum 2025 cun kan thlen cang hna lai. Hodah thlacam lai? Elijah cu kanmah bantuk men a si ko nain zumhnak a ngei i Pathian nawl a ngaimi si caah thla a cam i kum thum le cheu ruah sur lo i thla a cam ṭhan i ruah sur i mangṭam a tlungmi ruah sur ti lomi vawlei vialte a hninghno ṭhan dih i theipar an chuah ṭhan. EC upa, Khrihfa upa, nu upa, mino upa vialte, khua khawngsawng vialte, khua chairman vialte nan ra dih lai i zing ah zan ah zan ah ka hi riak tuah hi thla nan cam tikah cun a rocarmi bual khua rengtlang khoika Khrih fellowship vialte nan si ah zophei nan si zongah cun chungkhur khar cio nan si ah nan chungkhur khar nan fellowship a dam ṭhan lai, a hninghno ṭhan lai. Zei ruah dah a sur lai? Thiang Thlarau van ruah nih an surh hna lai. Na nun a ro tukmi, kum a vui ti lomi, fanu fapa thlarau a car thluahmah cangmi, nu le pa thlarau a tlar cuah cangmi, Thiang Thlarau van ruah a sur tikah cun hi tluk i a carmi, a romi hi a hninghno ṭhan dih lai. Cucaah cun zeidah kan herh? Thiang Thlarau van ruah kan herh. Hallelujah. Thiang Thlarau van ruah kan herh. Thaizing Thawngthanh u, ECU pa vialte rau nan ṭih ko lo maw? Operasi liu nan ṭih maw? Cucaah cun rau ka hin hi thla nan cam nak sia cun hngilh lo zong poi lo. Zan khuadei te zong thla rak cam u. Kan mino pawl zong thla rak cam u. Upa pawl to khi ku piak hna u khi group group te sang sang te. Cu tikah cun kan fellowship hi kum 2025 cun a dam thluahmah la a dam thluahmah lai. Chungkhur khar zong inn chungah nu le va te thla nan cam lai i chungkhur khar pumhnak nan ngei lai i a dam thluahmah la. Kum 2025 hi caka ngeih tuk. Hallelujah. Kan chungkhur khar a dam thluahmah cang lai. Kan Khrihfabu kan fellowship a dam thluahmah cang lai. Cheuhra cheukhat a karh thluahmah lai. Cucaah cun atu zan cun cu hlan i kan thinlung kan ruahnak vialte kha kan thlak dih cang hna lai. Atu ah hin a phunphun ruang ah chungkhur khar ah nu le pa aa theithiam lomi nan um lai. Fellowship ah upa rianṭuantu ai theithiam lomi nan um lai. Cun a khua cio khua ah ai theithiam lomi nan um lai. Ai ngaithiam lomi nan um lai. Cun hnahchuah ziar ngeihnak Satan nih thlaici a kan tumi zong minung tampi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw atu zan cun a thar in Thiang Thlarau vanruah kan har ṭhan hna lai i kan chungkhur khar ah kan khua cio ah kan fellowship ah Thiang Thlarau vanruah kan rak sur selaw kan fellowship dam cang seh, kan khua cio dam cang seh, kan chungkhur khar cio dam cang seh. Cu tikah cun kum 2025 hi nang na ca cun thlarau vanruah sur kum, vawlei thluachuah van thluachuah na hmuh kum kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan ram a dam cang lai. Kan mi ka fa hna nih ka sin i chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme hlei li. Kan mi ka fa hna nih ka sin i thla an cam i lungṭhum in an sual an i ngaihchih ahcun van in ka ngaih hna lai i an thlacamnak ka leh lai i an ram ka damter ṭhan lai. Chungkhur khar cio nih sual ngaihchih in Bawipa sin thla nan cam ahcun, khua cio nih nan khua caah Bawipa sin i sual ngaihchih thla nan cam ahcun, hika fellowship nih Bawipa sin i upa dihlak le member dihlak nih thla kan cam ahcun Bawipa nih van in a kan ngaih lai i kan chungkhur kha kan miphun kan fellowship kan ram Bawipa nih a damter ṭhan lai. Hallelujah. Bawipa nih kan dihlak chungkhur khar khua kan pengtlang kan fellowship kan ram a dam khawhnak dingah thluachuahnak kan pek.